Boyfriend? Lang-ik lang lake, ludunri. Ojir, lapu ke nejirpo jo, amen ke Kangtang pu. O lapen Kangtang, lapu ke nejirpi Jir jo. Ho pen nangthan tene detlo ne. Kalang ma. Kardom pulote ho, kardom. Ajat lo chethan seta pini ke jo ke enjoy sap lo di. Camera mesen le lo sot te he, reels ta banai lo i palo. Penap alom selam sudet nang, ne phone camera mesen ason vanpo he. Ai, kamarli, nangtum te he di. To cholo dam na. Ne bohan ta school ingthum dun na lang school hem an damsi. Mo ne kaprek lang tuba me nang de. Rok lo ti, nang na. Oi ko Thengbeng. Pi mati ko. Non kevangji sengkan kimi ahut ke ko deta hor jondun charlipo. Jondun sop chiko lapen. Pi pulo ko ho thi. Ho arjuno. Hor jondun lote araki pen enjoy dun nang-opo pulo ti ko. Jondun tap, kekan dun tap, kangrong kehang dun tap ta therak thekthelo pulo ti ko. Lam jumisen he ko monit ta. Kartang ho lason ke kacharli dunji aphan ta bor-i ta bor-i dun nangnelo. Emethang ta iduk dopo ko, lapen bang nangkelang dun atum ta nangtherak dun memepo. Lason kacheplang ta kartang pu he ko. Nang methang chematha detnon, nang ta oso kalilo ke ante. Apa na? Oi ko Thengbeng. Pima ko. Patumi okorjang akur kopilo ko? Ah, jeme piti ko. Huh. Nangtum akur lang sala, nang ni aron lang. Kalang ma ko. Ne kur chethan dun ta berete, chopatai long ma ko lo ho. Alam ke arje mepik ti ko. Thik ko, Kangtang. Kartang lo lason ke, matha ta bare ma monit ta. Kartang lo ko nang ta, nang det lang bong lason kamatha ke. Ning oi lak lo ko ne ke, ne kur ason kalidet nangji mati la. Akur lar plot iko ne ke. Kartang ko de, kartang. Matha ta bri. Chinilo ko ne ta nangthan arep nang-elo, aning chuhum thek tangdet anpar le lahai lam le chinilo. Hi, kamarli. Ne lahai non ningje tapret alam ke bang aphan than tapri ko de. Please pen. Nangtum alam aling ta narju dundun pu he ko. Please pen ko de. Thanri lahai la. O ti ko nangthan pipelo. Sitai ko de, non ephrang pen mathari ko de laso alam abang ke he. Chelo bo. Kertang pu chinipo nang ta. Ti ka choklo, choklo. Chelo bo. Non lo ko nang e, palepo. Eko punu. Lako ne long langroi anang thada. Lake, lake. Bang athengno ke ne punu haipik, ne punu henopik pu bonta. Ene ahut ke ne punu angthe langnopik puji bo. Sita non abang ke nephan si nangchiri lilo bo. Kartang ko lason ke dei. Kartang ho. Hihi. Nang sorsa se mati punu. Nang si karjulong tap tahai pu. Lason a-ok chodai hilang sele dei kartang ko dei. Choklo ti ko punu. Ne si kechokchelo. Da. Nangdun tha ko punu. Dam te ho. Dam na. Da. To ko, kopi asai kesung si nephan dak langroi an nangkevan ma ho, nangthan non. Ne chainong lapu langkung anat vangjui mene pusi nangkelang ti ko punu. Ne nuvet ke vang ahe pusi nangphan nangkachehang lo ti ko punu. Bais ko nang ta. Nalon ta chainong ke ho. Lapu anat vangvedet bon ko punu la. Avedet ke jo. Ante koson lo ho. Damjui nang bonte. Lang de punu. Ne bar so dokang lang ko. Ha? Hoi ko-im. Kartang ho. Ba ko punu. Kaphi ingai ko nangpasiksak dun thai ho. Nangkapasiksak dun kalilo ti ko ho. Langroi anat barso kedo ke kartang lo. Tumi arnam pu chemathasi. Itum laso amen pen seta kartang detlo ke. Kartang lo. Langroi anat ke phi ingri no. Nahok alangroi ta kartang lo ma ko punu. Ne kachinidun ateng pulote kartang lo tema ko. Langroi along det kalilo. Inglong ahin ta pangno kartang lo. Lapuson pu he ko punu. Pulote chere chadang pu di. Kartang kartang te adim chelang peme nang pu di. Nang jongsi ne lamthe chobai ason pulote akesar atum aphan arjum deno. Lasi bang nangthan un pamepo. Non kedam nang da. Nang ho. Dam nang da. Keder lo. Acha inong ning sa vivi lo ko. Tong ne chenong ta yo dam ta pik ko. Hello? Hello? Oi Mili, pini hithi juidunde ma ho? Nepo tangka nangpipedet te oi, neke lasi nangdunlongledetpo bon. Nang ke anta patumi pen ke nepo along poisa ang-etlo ason son namdun nangpo bo ante. Ne padam ne pai pen chebohong do amat nangpipedet te oi. Kopi pusi chebohong lo oi? Kethurder apotlo te oi, amat nang-ingchek are ma neke nening chihak amat chebohong dotlo. Tut oi nang ta, paipo pen ne chebohong kartanglo. Kertangpo alam chinilor ta kacheplang alam si pini tangka longledetlo te oi. Nangdundelo oi, nangtum dunnon. To ante, kartanglo oi de, mo iphrang pen an ke chebohong rinot. Kebilo ho. Oh, nang edak si do bo. Koson abirta lo Philippine non malom ke ho? Birta ke mesen nang-ong non mat ke. Oh, chenam ta, ne ke arjulong pipri pepra, nang ke scooty chenam-etlo pu ha? Chenam-etlo o. Neli lok atum tong nang nampilo ma Philippine? Kali ong, neli chingki bom along si kachohang ti o. Ba Philippine, nangliphan ke nanghangdun-et ta nelitum aphan nangparjupon-pe pin bo. Neliphan ke nanghangdelang ke-ong ante ho. Ha? Nanghangdundelang? Nanglitum donrap angbong lamthe si avepin pen kehangdun-e kertang ti ma Philippine? Chininedetlo o, anke chingki kelo o. Koson ajatlo ma Philippine? Lason e kertang ho. Bang ta tangka kelong-e kejoi ke kali le ma. Kartang de Philippine. Non ephrang lason e chomatha ri non ho. Oi to, neli damsi nang-ong, nangli dobom tha. Hui. Nangli ta la-an kipudun ke kartang le ma ho. Kopilo ma ko, neli chokche ke ho. Bang apo apai atum ke kipu ne kipupe ne, nangli kipudun ke kartang ho. Bang apo apai atum pupe pulote nangli kaningjedun ke chokchedetpo bo. Kartang alam pina kali ma la. Ahok lo ko nangli pu ta kartanglo di. Kartanglo lake. Kopilo ante ne han dang nangpaparjap ver de, ne ring pachihin het ke ho. Vang bo bo, jer ta, non namso te. Eh, lama. Nangthanthedet le, lake a-e kangtang rong juidun rong kali ma. Chinedetlo ne ta la-an ne. Oi, keme ning hong nangrelo bo. Oh, netum banghini ke daksi ning hongrelo te mati. Kopi pulo jir, non malom ke rong klangkledet ke nang ke. Chenam ta klangrim dilo ya non malom ke. Kangtang along kejuidun ti ho, amatsi nangtum along ke nangjuidun longledetlo. Nang-e kangtang along he. Ba nang-e kangtang nangchinghonlo he oi. Ne-e kraiji ma ho, ne boyfriend lo. Nang boyfriend? Lang-ik lang lake, ludun ri. Nangtum nang kursi ve chechine pu he. Oh. Ha? Ne kursi ve? Kartang ho.